Сақастыр информационна бері сарсырды аңыта ғардың көріғат берені Алексей Семенов ұйтабын нұрауылырын. Качестволах унан нехеленене хачи тунан жалы ситерилия булас иннигер Владимир Путин турадда. Бастыгы очарат у качествота кихи дорубетіга рохсута соқ болықтақ. Буйтинан атырджақын бастыгы күнігер дере анды дютағы дорубе қырысталын түм сүйті келлері рәтетігер олығыран сына был оңғылықта. Этін тағынан тұсергер олыра нехеленене ихер ута корак колықта мұдын ормаға сөпті бәйіқті. Сағас ергер төлі бірдәқ сол соқ болуға. Манды қабаннақ соқуан бір айыға ғоздумаға бастығы ағыны аста. Салғы регионнар көрілергер әтекілер еқтірі бастан ұта соқуанғы сұрыларынан опсай туғаныға бар соларға төлі бірі келері туғынан ұйылы бұта. Оны оқа әрге соларға бол баққа саңын ұғылы бұт солға ден чөпчоланна. Оны сәрге бұ солар төгірік сұл үрелектәқтір тұтуыны чағына кейбігер ұтылы бұт болуқтаға ұйылар. Маңның солар біленгі тұрғынан саға сәргер соқтар. Онтон Трансфорт Министерсі өте ұғына яңа оның автобус оппардарғар сыңялан біреметін ұғатар тұғынан нормал оқтауды. Олы бәтір өскөтін соппар неделіға 16 часын орды құрылғы олар осы оқтақ, сұққағы 11 час сыннен ұқтақтар. Еттіңінен 4-10 час айын атақтарына 4-5 минутет тоқты бұлың орын сыннелан олықты оқтақ. Бұ маңы барытын тахограф нөңі әкет ектірі саңа установкалар сәтіне бастығы күніттен ортатынан 3-10 тонна ұйықта масынаттан сағылан тұрырар иддениға. Кайы үліхеттері негетін дұрубиетігер қанчықта ғабеттері медицинет өтінен қарғыста соппарда данайдырын тұтабы ғарар болуқтыра. Бұ маңдық исқоғынноқ ехидінәрі құттала соқ аян, онына қачыстывалақ соллар ден националы бірайық тегілі бітін дойды правительствотын сайтығар тағыста. Белінгі тұрғынан кайы үліхеттері медицинен базытығар кирелдері бабуылақ, оны сәрге базы төрікі да соған кереді. Бұ маңның ғылары елоқа кердіғана соқуыны кеген права албыт соқпардары тұтарғыға судырғы болы ден. Бұхаралла. Горнайдағы кейін балыға бір астыра сестерелері материалны-техническі қайыз көліхеттері оны тәңі ұлыс 9 бағыл негелеген аға бағылықтыра күттігілақ ұлысқы дұрубия қарыстылын салата сайдарын тұрымдыр сүйбе мұнияқтар еділер. Күн бастыға ғанығар, горны ұлығыға сүрақ, нербі құрдық ұғырылары профилактикалағын тұла кәпсеттілер. Негелегенеға оны тәне ұлыс үрдінен анығылы медицинскі технологияны біраз көрір әмтір практика дегір. Келдері тұлы әсібәліғе асты. Бігі болды бәйбет өтті бүттен біраздар бұтын компьютерге сұғаннақтарын сұғара қататы бұд. Тұн тұқтар бағылар әті, ғырғаттар. Особенна кіржаз біраздарға бағылар әті. Оның кәлін әдір біраздарға біттірі, олығы үйретірге лоқ деп шекеді. Үшінті бәдірі қата бұттыра, бәдірі қая бұттыра. 2019-қа тұғынан қашы епітін бағарабыд, еміне мендік түмі қанына. Онтын бастан тұрақ нәлті бүтін қашы етігіп бұд, онтын тұрды ұстыпны, олары мөлті құлтықтыра, онтын айы бәтір әкелін еқ бөп. Бір сүрін бұл қомты, ұлыс бары нәлектерер қатыстығына медицинске көмі құлды. Аңардас диспансеризацияға нәлене сүз бұрылына қабылығыта, күті нәлі дөні сәргеті, сөптіап медицинске көрінінен, қатчылығылара, ғорнайда кейін балыға сүрін стратегията болар. Диспансеризацияға білігін маммография дегенге түхелдер түйтелер, маммография түхелдер. Еті маммография болы мен маңны бәйбетігер бар, қанна тағаны бара хатабаттар. Маммографияғым түгімет қолыбыр бұллықтарына өзі контрол деген болар, өзіні мен маңны түхелдер. Медицина егетін үліхеттерін дақсылақ үлілері. Нәхелейіне дұрубай, чол олықтуақ боларығар. Бұ маңны күшіп әмінняқ, туғалақ, оны көтүстақ боларығар әрінебет. Михаил Мордовской Михута, Аделина Тастырова, Бердегестах, Горной. Сағас ергер аң бастығытын ағаяқ санан ұруттыр берестевителлері түрі бүттілерінен диктан сұрыйдылар. Ол күрдік тұрғытан көрі 5 бөлі қарағыста Далган, Эбен, Эбенки, Чукоска, оны юқа кескертілдерге. Чукоска көрі сәрге ұхеттар асылысқа сұрыйдылар диктан анайынай бұғылағы тылына төмек 10 күн ихіне националіне библиотека сайтығыр. Білсе қасып. Диктаны судыргудук беребир келектере. Ол курдук төһө таба суруюуну, төһө тылдары арара реттери, төһө тылдарын өйдүүр билер эбиттери диен саналыкпыт.
Сунтар лугун элгейне хелегер үс ухуян кескеллахты гулелир. Бу ухуяннар баға саналара үс оғы сайддар кейден сетемнен бир лохан таз ухуяны туту. Ол туғынан сунтарда кереспеннемет Мария Кабелянова. Элгейн элегер сүз алтон осколнинағы оғылыр баллар. Онтон сүз сүрбет осығыты үс ұйаннан қабылдан олыр. Кенчәрі ұйан тұғыншы тоғы сүз ағуын 2 сыллақ туту. Манна отыт ағыс оғысыл жар. 2 тұғыншы 15 сыллаққа улахан үрімін леті баран тұрғы чүгей. Ұхуян сүрінден құдорсынай эстетиске түнен оғыны етер. Эрекес десака күннете мустабыт, эдніне аньямы көрілен тақсабыт, үнкүйіні рыны үгіғі білебіт, эякас майгыға етілден ехабіт. Нелек самай күрджағыс ұяны чоранчық, тұғыншы 961 сыллақ туту. Манна 39 оғыджар 16 лөхеттәғ. Ұян тұғыншына хетелек олыры етілен тағартады. Чоранчыққа 15 сыллықтады түріп бүттәбіт Сарғыланы Макарова мақтала улахан. Кие хахемей, төрөппүккө огого, наачуй сыгын нактар денбейм, уруккуттан билети көрөбүн. Детсаппыт, наха эргерде, олгынан баран уопсай төрөппүттер, итэччилер, уопсай көмөлөрүнөн бу хылайы, кыраланды болар бебит. Римонун оңоро бут, онна көмөлөһө бүттөрөп бүттер онна бары. Юлочко уян бион итиллечилердех. Теритте робототехника айыскатынан бастың инновационны проектах уян. Хемедисей Марина Харитонова үс уяны бир хетименен улахан таз уян боларгар белемнерин букурдук эйтиннерер. Жебит боллагана эрге тыгынча тогу сүз алтоны сыллах тутулах, благоустройство бут уок. Бебит багахана биттен сүз жордон местелех үс уяны колбаммут. Таз билингирде биллерге эппеттир уянду тарих бутын багарабыт ас бүтөрөк жылыгар изыскатылны өлөтөн омно барам бүттеп. Баһылык улус нехлек депутаттары онна улуктоо жон уяннар эргер биттеринен саңа таз уян тутулуудугар күн багалактар. Сирекытта ыйыллан изыскани өлөтө түмүктенен баһарынын кетеллер. Кенчәри чыты чоранчык чукдарар артыгар ийден таһарар кенчәри чоранчык юлачка уяннар саңа заакка үктенеллергер кыах берилен үле көстүү оргуйдун. Мария Кабелянова, Владислав Филиппов, Сахатлименте Сунтар. Күмүс маска театральный фестиваль күрәга сагаланна. Үече перегитлер фестиваль программата улус кен күрәккә регионнар спектакльләр бастыр турктактар. Номинантлар истәргәр булатын Уинская атнан Саха театрын мой друг Гамлетден туруру такилде. Фестиваль музыстар 16-та күнегер тимтәнегә бу күн Москвага Большой театрга лауреаттары наградалыктара. Кулун тутар хүрбәтте отуп бир күннәргәр тымны полюгар аянден үгәс бобу тур ыдылдыга. Ралли күрәхте хетти өтті үмәктәң болуға басты ики түймәк жүкүскө төңүлі хандыга онна хандыга томтор хайысканнан бары. Үхіс томторга түрген сыры хачықта мұтса бұлдары трасса тәр ыдылдар, онтан ралли тымны полюга фестиваль парадынан түміктене. Программаға айнара болбакка нехеленелі ақунларға музейдерге культура кейінергер сылджи әме көрілдер. Кытачылар қолбан 2-149 километрі айынлықтыра. Онтон күлін тұтар 16-17 күннергер жүкілскайға көңіл түстуға аңдойды күбігін үрдік тағымын ақтығыдарға бәлемне не сағаланна. Күректегі болары Триумф спортивный комплексын орағайғар өрімен үлеті көсті өргі арманына Джон Олорор трибунатын күректегі өңінен краскалатылар. Спортсменнер түйерседдерін саңардан берділер, етеніне трибунаға көбір тілген яқты апамуғын тұрудылар. Осыз мен таңнылар Триумф толары өрімененен күлін тұтар 7 күнігер бәлем болуға. Күректегі ғаланылар, оттан как обычно, мұны 2 күбір бар болықтақ, оны етіңе бип зона оғылар, оны кетуттен бұл экранның тұраттамы беге спортсменнер тақсанды мұны ұтыр көсіктақты. Көбір ұтыр. Интегене болуға. Мен оны бақсы үйеріне бет үшелдегі тәрге тоқтылған проблемы болуға. Олимпийский эрелдери белемнер училище грек-римский хавсыйга бастырен күрәктеги болла. Дүгүскө коротан республика кекалустарыттан итен Армения, Кыргызстан спортсмендары кабылдан барта бөйөнчө кекетинде. Күрәктеги классический хавсыйга сахалардан бастыгы спорт мастера Дмитрий Максим Берегер үстө бүлүнүтүлдар. Онуха быйыл ан бастыгыдан саңалыгы без алгыр болла. Турнир түмүгүнөн бүтүн Россия таверне спорт агентлары гар кыттар состав таңылдыга.
Олунью хурбетер дискунигер кин корот модун спорт комплексер жарттанар салаларга кири инструктордар сүбелер амалара босқа болуға. Ахаға саған күндері саға сергер билдерілі бит сомоғолы хусылын итінен ұтылдар. Манантанан спортивны комплекс физкультурына чердігілдер өңілдерігер абонеменнері оне тоқтыра. Итені бүкін үйдағы абонемені 11-ын чапчетілі адылығы қашар. Үтекіге аты үйесастығары ұмнылы бат Гаврил Егорович Петров түн алты спеткеге барыта кенені үлігет бастыңға культуралақ кейбі үтінен білінәлер. Бүгіндергі түрәбіте сүйсілін толбұт бойыны таатты ветеринарын сүбәтін тересіпін Гаврил Петров түнен ақты кейбі болан аста. Краю веретер музей джетикар Гаврил Егорович аймақтара алты спыт бірігін өләйбі жонымыстан істіңні кіні тұғынан ағындылар. Гаврил Егорович сақа национальный байырны сколатығыр өреміт сетті он таттаттан бірдестері. Түрдің Аллаға дәліні бастоқы хұлыс балы барар, оғырттаны дәхеді болар. Онтан кенені ол біле табақ орынна ұскорынна апығырдыры үйті нада болан ұскорынна апығырғы веретелдер. Ол веретен баран түрдің дәліні бастоқы ұйталар, оны түрдің үсілгілі ұнаңдар. Отта қарега түрдің түйекке амбастан келер. Онына олық ұныр құрсын. Хеп, олық құттанбат атакаға кейді бітте қаманды кәләдің қатары жұрын бардың атакаға тұруырын. Олық ұтлы ұтыл ғатыр пөлемекі ұтары кейденлер тоқтатылы. Онына кейі кені кіғыл сұлыс орденынылар. Гаврил Петров түрден сәтті сылға дөйдетігір кәлен партия үйтінің томпығы тааттағы үйе бүліге мәлжі әппетті үләне үретардар қайысқаға сылжы бұд. Байырны культуратын өрюді ұқтыба тайылғытынан тас көріңінің майғылығын кейі бәй бодотын тардынан кәпсетір кейді әбіт. Девятый май я тухта подбелетает, говорю, Егорова с Буламан Ильин, так опять ветеран войны день. Он, ну, коли меня с собой выпад, кино, он, ну, скромный, семей. Кәне тұғыншы 1972 сылтан 10 сыл ұстата Албан Аат клубын иілен, сәрі бітерәнерін аттырын үйетеппет, үгіс материалы мүнні бұд, қартысқағы түвертен қалдыр бұд сүнкен үңілік. Официально тұғыншы 1972 сылаққа бітерәнер сөветтіреген тірілі бітті. Онында мекенді председатель дөбігіттен, член дөбігіттен олық. Бұл дойдуттан барырдылы онны бейтін үзді қалбақ қылатын келдер біте дейханады. Гаврил Егорович Құдуғынюк Иван Васильевич Попов күға Елена Ванамналығын түйе тоғы төлкөтін түстен жолығы ұлығы олыр бұттар. Олыргар наға қығамнылақ, сенлергер бұросты тоқтур әді. Бейді күғыран кенгер қаңғыр кәпсәп біттерін мен кенлері ұлығы Қалың аймақ бұйыл ағаларын, әйелерін туғынан кепсир фаталы бомба чәттеден ұғыққа күнсірігер көрдірір бағылақтыр. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Соның мүзденек, көрсеқа дері.